si Om. Dia bang ambil cewek saya bang, direbut. Ambil apa ngerebut? Rebut. Lah, lu kata siapa? Si Om ngerebut cewek lu. Lu tahu-tahuan baik. Tuh bang, kata si Kosim, dia ngeliat dari atas jamban. Lalu ngomong apaan sih? Ah, si Kosim salah ngeliat kali. Dia bukan cewek lu kali, itu jogrogannya. Mau aja lu digorengin Kosim. Bener bang, itu cewek saya dia, kata si Kosim. Siapa sih cewek lu? Si Mina. Si Mina, iya. Yang itu yang korengan ya? Iya bang. Korengan. Eh, bukan, salah. Itu borokan. Enggak amat lu. Cewek lu pemborokan. Lu demen apa tuh cewek yang borokan? Abang bisa aja bang. Saya demen bang sama dia bang. Nah itu gua denger-denger lu pakai ngancam itu, apa namanya? Pakai ngancam di Bukit Tengkorak. Emang itu di mana itu? Kagak bang, itu perguruan saya bang. Itu markas saya bang. Ujuk buneng. Nah terus lu kemarin mau ngapain, Samin? BTW lu punya duit nggak? Kalau punya, sini dah, pinjam dulu gua. Tenang dah kalau sama masalah si Mina mah. Saya kagak bener bang. Lu punya duit nggak? Saya pinjam dulu dah. Wah, lu gimana sih? Lu gua pinjam sama lu, lu pinjam sama gua. Ah, kagak danta banget lu. Pulang lu udah semua. Ah, abang, saya minta tolong mana suruh pulang. Ya lagi lu kagak danta. Udah mending pulang aja dah. Kalau gua lagi lapar juga. Udah bang, makasih bang. Saya tungguin di Bukit Tengkorak bang. Buset, pakai ngancam gua di Bukit Tengkorak. Pala lu tuh, udah ke tengkorak. Ah, Samin. Ah. Kawan gua mau beli beras, pakai diganggu aja. Si Samin lagunya. Mentah Bang Samin, Samin. Assalamualaikum. Bang. Ojo. Assalamualaikum. Kamu sepi amat ya? Ini doang, beras doang, nggak ada lagi. Eh, kerupuk dah. Kayaknya beras doang, Pok. Udah beras aja deh, Pok. Nah, yaudah deh, Pok. Tapi catat dulu ya, Pok. Kawan-kawan, Pok. Gimana sih, Jol? Yang kemarin aja lu belum bayar, masa lu mau kasbon lagi? Ujuk buneng. Pok, tenang aja, Pok. Pokoknya kalau udah gol nih urusan saya, beres lah pokoknya. Ya, Pok. Makasih ya, Pok. Ya, sama-sama. Saya lu, Jol, urusan gak ada yang beres. Bang Jol. Bang. Jangan dia mancing kali ya. Bang, bang. Banget on badan udah kuruk bener. Masih dalamnya dia empang mulu. Alhamdulillah, beras mulai ngutang. Mau masak apa ya? Cuma beras doang. Goreng nasi kali ya? Ah, bagian dah. Tadi gua udah bikin mau wudu. Kali aja enak nih masakan gua. Hei, ngapain lu nongol depan rumah gua lu? Kagak punya rumah lu? Gimana bang? Gua plastik. Gua orang kagak diurusin. Mau tahu aja lu sama anak muda. Emang tua bangka. Lagi pengen segala dipanggil anak muda. Buset, gua biar kata begini juga masih dapat perawan, Om. Sembarangan lu kalau nggak asal ngata. Bang, bang, yang lain aja kagak semenggah. Semenjak abang habis nikah, saya gak pernah ngeliat bini abang. Ujuk buneng. Wah, bini gua mah ada di rumah maknya. Gua males aja mau sono main. Ah, terus ini? Ini beras buat apaan ini? Ah, pengen tahu aja lu urusan gua. Udah lu ngapain sih kemari? Gua pulang lah. Udah sono lah. Buset. Eh, bang, naik kuda dari tanah kusir. Nebang bambu tiang bendera. Oh, jadi saya sini, saya mau diusir. Nah, bukan diusir, lu ganggu punya acara. Eh, bang, kalau emang nebang bambu tiang bendera, bisa tahu orang orang kaya. Terus? Kalau emang saya ganggu sama punya acara, mending abang nggak usah kenal sama saya. Weh, lu kira kemencet, Om? Nih Om, lu dengerin pantun gua. Jalan-jalan ke Pangrango, jangan lupa beli dangdang. Lu lihat nih, jurus bangok bulan madang. Oh, lu catok. Oh, jadi abang jurus bangok. Lah, iya, itu apa? Gua catok lu. Nih bang, lain jurus saya. Jurus turun. Cabut. Mana lu lu? Ah, takut kan lu sama jurus bangok gua? Nyusahin aja lu. Bang. Sana. Oh iya bener. Udah, action. Bang. Waduh. Action. Ah, itu pergi. Action. Eh bang, kalau emang depan babut yang bendera makan mentega. Action. Eh bang, kalau makan mentega. Ujuk buneng. Ah, action. Eh bang, kalau emang nebang bambu tiang bendera, mendingan beli warung. Lalu ngomong apaan sih? Action. Eh bang, kalau emang nebang bambu tiang bendera, beli sendal warung para gaya. Lupa. Oh, lu jadi makin mencak, Om. Nih Om, lu dengerin pantun gua. Jalan-jalan ke Pangrango, jangan lupa beli dangdang. Lu lihat di pantun. Bodoh amat ah. Lu dengerin Om pantun gua. Jalan-jalan ke Pangrango, jangan lupa beli dandang. Lu lihat nih si Bango, belum ada ya. Mati mampus lu.